kerfinu. Byrjum að byrja. Þú áttar einn titill, ekki? Ég? Já, hvernig var snúið upp á hann í typografíu. Já. Þetta var það var bara svona frá Englandi, sem þegar bókomil font, nafnið á bókomil font var til, það var bókomil eftir font var bara svona út frá indískum Englist. Ok. Þannig að það var þetta kerfi og svíi utan hér, það var bara því að þetta lúkkaði ágætlega, það var engin önnur pæling, Ég var bara sem stellingar, Það var bara svona afbyggja hugdækið, þannig að það var með svona kjarn til þess að ræða í kjarnarfinu. Já, taka þessi pælingu kerfi út frá þessu. Já. Það var mjög skemmtilegt að ég er svo mikið búinn að hugsa kerfi. En þarna komum við með hlut sem ég var fullkomlega og ekki í kerfi. Algjörlega. En þú voru að það núna hljómar þetta spjallafur eins og það hefur skrift af myndin þar í tíma. Já. Það er mjög góð. Það er fínt að byrja. Nei, það var svo ekki í kerfi, þetta var Innblástur, komur einhvern. Já, ég hefði getið sett sviðan með þetta nærið. En þú búið að hugsa kjarn. Hvernig er þetta kjarn? Ég er að velta þessu hvernig já, þegar maður tala kerfi, að því fór ég alltaf hugsa þetta. Já, það er raun ég kom með eitt svona sem maður myndi kannski hægt að fara með mig að væri í kennslustofu. Ég hef svona ekki hugsa kerfi sem leið sem hefur verið mannasending sem hefur fyrir mannsins leið fyrir manni til að slaka á. Með svona skólakerfi. Þú veist, sérstaklega svona barn, þú setur bara barnið í skóla og sem bara pælir þú ekkert með það, sem bara farið barnið heim sem maður fyrir. Þú hefur ekki tíma til að vera að pæla hvað er að gerast á meðan. Þetta er kerfi sem er byggt upp á reynslu, eða þú veist, einhverja pælingar, þannig að það er sest niður og dregið upp skólakerfi sem þróast kerfið með reynslu, svona kerfi. Skólakerfi, fyrirtækjakerfi, íþrótta, æfingakerfi. Já, íþróttaæfingar félög og svona, þetta er einhver kerfi sem þróast þetta einhverjum árum sem hefur reynslu og styrkist og hlutum er hendt út og hlutum teknir. Ég myndi vilja fara akkurat inn að það, Það er svo út að segja þarna, maður er bara sagt að samfélagi heilt sinni sé leið fyrir margir sem slaka á þetta. Ég vil fara akkurat inn að það og segja bara, ok, kerfi, það er glatað út af, þóleiklega út af. Þú getur tekið nánast allt sem þú segir. Þetta er ekki samfélagi, þetta er ekki mannstæðið, þetta er ekki fólk, þetta er ekki samskiptið, þú getur nota þetta hugdækir sem lýsa öllu fyrirbæri. Það er eitthvað skilur, ég sé ekki alveg áhugavíkjum, ég sé ekki alveg. Mér var kerfi til þess að ég tek glerið á námi, þá nota ég báðar hendurnar, tek svona af því að ég hef fylgst með fólki taka þessi glerið. Þetta er ferill sem á sér stað, kerfið er opið, við báðurum áttum glerið, vegna þess að kerfið er gallað líkamann okkar, einhver hluti. Þú veist, geta notað þessi grunnhugdögin út útskilur, kontról og allt þetta sem við notaði í þessu kerfi til að lýsa þessum kerfi, til þess að ég veit ekki. Þess að þetta orð kerfi er ónýtt, af því að þetta segir ekki neitt. Mér finnst það, og sérstaklega á Íslandi. Já, alveg. Kerfi, tölvukerfi, skólakerfi. En kerfi
En þá erum við að tala í raun og hérna það ekki svona hvað var aðeins það ekki kerfi. Já, getum við það? Getum við sagt að eitthvað sem ekki kerfi? Síðan sko, ég var að tala kerfi í útvarpinu hérna og það fór hann var svo hissa útvarpsmaðurinn að ég sá það svo rómatísku ljósi. Og þá var hann að tala að kerfi væri svona svo óvinnur þeirri sem ekki að skapa. Kerfi því til fjötrar og hlekkir. Fjötrar og hlekkir. Það var þess að komin á miskunar með þessu opið-kerfi og lokað-kerfi. Þú veist, ef það er lokað-kerfi þá getur við tekið neitt einu sko. Þá erum við að tala um þrjárhlutum, við talum lokað-kerfi, ekki-kerfi og opið-kerfi. Hvað er lokað-kerfi? Lokað-kerfi er svona eins og íslenska. Íslensk tungumál er lokakerfi. En þó betur dæmi var Ísland. Ísland er lokakerfi eins og bara með í raun og veru landamæri sem liggja nánast akkúrat þar sem mörkin eru. Og það voru litla möguleikar á þessi mörk kerfisins sem með Ísland geta eitthvað breyst eða þróast eitthvað með massíft eldgos og sterkar. Já, þú meinar að það er ekki möguleikar að geta á landamæri að öðrum. Til dæmis. Það er lokakerfi. Opið-kerfi er eitthvað sem getur tekið einhvern mætti inn í skólakerfi. Eins og skólakerfi. Internetið. Já, er það mikið í skólakerfi? Internetið er opið-kerfi. Internetið er mjög opið-kerfi. Það er einhvern aðgangur fyrir aðra að segja hvað sem það er notar mjög hvernig þetta sem tónlist á þetta. Tónlist. Já. Opið-kerfi er opið-kerfi. Já, þá erum við að koma að sko eins og þú veist meina að ekki kerfi, að það er ekki til. Það er eins og þegar svona lýsvöldurinn með þetta orðið eða umhverfið. Þú getur sett nánast allt, sko. Þú getur sett í raun og allt einu ferðla og þú getur sett sko allar viðburði sett á þeim sem hluta af einu svona kerfi. Og hvað? Já, þetta er eiginlega, þetta er orðið En til eitthvað svona er það hljóðkerfi? Vistkerfi? En svona kerfi sem bara gerist svona náttúrulega á ákveðin stað eins og bara að vaska upp á ákveðin stað að koma eitthvað kerfi og þú veist hvað það gerist og það kemur náttúrulega. Vistkerfi? Sko... Já, vistkerfi. Vistkerfi er einhvern tíma, já. Já, náttúrulegt kerfi. Náttúrulegt kerfi er þetta opið-kerfi. Það breytist og þetta er eitthvað út og bætist eitthvað við. En eins og allt í hljómsveit, að þá fyrir svona hljómsveitin að búa sér til kerfi á það veit af. Það er eitthvað sem sér með það með fjölmiðla. Það er eitthvað sem sér með sömnileg sem besta því. Og það er eitthvað sem sér með svartkosti. Já, líka bara. Já, þá er það álíka eins og þetta er svona vinstur. Já, einnig, þú er vinstur endurtegn. Þungarokk hlýtur að vera svona lokað kerfi. Það er enginn að fara að finna upp nýjar þungarokkstemmur og afgreiða þetta. Það er bara, það er 4 gaurir í allir þungarokk. Söngvarinn sem endurgítarleik og gítarleik. Það er aðeins að þú talir þungarokk sem þetta er eitt svona, þetta er nú að opnast að rockstefnan í svona skömmulegu tilliti. Já, þú talar alltaf bundin með þessi hljóðfæri að þú notar þau sem kerfislegt. Og búningar, þú verður að vera svörtu búningum með sítt á. Þú getur með latex-búningum eða lóti. Já, þess vegna eitthvað eins og þegar menn takast til, þú talar um þungarokk og hvað sem er, þegar menn takast til að brjóta upp kerfið. Hljómsveit í Brooklyn sem spila svona svartþungarokk, black metal. Black metal geirinn er mjög tengdur, er mjög lokaður. Það er lítið á hann sem mjög lokaður. Það sem þú veist, ákveðin andlitsmáling og ákveðin sound og ákveðin búningar. Sem þegar það er brotið upp, þetta brjóta upp þannig sem er áleitið af öllum nánast þeim sem taka þátt í því og þeim sem fylgjast með þessu sem mjög lokað.
þegar það er tekið, það brotið, það veldur rosalega svona eiginlega því lokara meiri verða hérna viðbröðum, sko. Þegar þú strákar hérna í Brooklyn sem taka sér til, taka tónlistina, þetta black metal, tónlistin, hljómurinn, þau eru bara mættir í einhverjum sko bólum og eru bara, þeir eru líka bara út eins og hérna Sonic Youth og eru að spila black metal og viðbröðin frá hérna aðdáendum black metal eru rosalega. Þetta er gaman eins og. Það er stíl. Já, þannig að það er verið að ráðast inn í vandalega getum ráðast inn á hverju loka kerfi. Flota það, mjög. Bara við fælum bara. En eins og hlutækir sem tala hérna minnstur, það er ekki svona sálfræði og svona samskipti. Það verður til ákveð fjölskylduminnstur. Þeir pælti í að þetta er ákveð fjölskyldukerfi, en þetta er auðvitað bara að vera það saman. Í raun og veru, þá er alltaf komin inn í svona vandar með þessum dögum. Þegar þú getur bóðsið að líta á svona spöldferðir í kringu þig sem hluta af einhvers konar kerfi. En í fyrsta lagi þá var alltaf engin auðvitað að þið verður alltaf að hugsa alltaf hluti í kerfinu, sko. Þannig ekki með eitthvað auðvitað, sko. Plús það að þú verður alltaf líka að hugsa, sko, þú veist. Til dæmis svona tölvukerfi, þeir hafa svona funksjón, sko. Það er svona prósessangangi, það er einhver svona ferðlar vegna þess að það er til einhver svona þess, sko. Jú, einmitt, þess að hérna... Það er til dæmis með svartmetals, sem við segjum við þessi kerfi, sko. Akkur er hljómsveitir að klæða sér búninga og... Ég fór að mynda að pæla eins og það er ekki að það er fjölskyldukerfi af því að ef fjölskylduminnstur getur verið hérna neikvægt. Þannig að kerfi felur í sig vandalega eins og það á að leiða að eitthvað. Halda það. Já, það er kerfi. Kerfi er sett upp til að skila einhvern. Þannig að ég á þetta ekkert við músík. Eða eins og þetta er svona black metal hérna að það sé svona kerfi. Það væri ekki hægt að tala sko kerfi. Það skila. Það er skilur í kerfi. Það er skilur í kerfi. En eins og Já, það skilur, það kemur afurðar, plötur, það er tónleikar og þetta, sko. Kerfi er álega að skilja, sko. Það er það sem stefna aðra með kerfi, sko. Það er tilgangur með kerfi, sko. eins og með tónlist skilur kerfi. Tónlistarstíl er eitthvað sem bara verður til og þróast. Það hefur engan tilgang í sjálfu sem einn kerfi, eins og skólakerfi. Það er bara einhvern tímann uppgötuð, en nú verðum við að leggja upp með eitthvað kerfi til að koma þessu til skila. Input, krakkar, Input, output, en það er ekki svona black metal ráð. Heyrðu, ok, við viljum að hafa það svona til þess að skila þessari músík út. Nei. Þetta þarf ekki að vera sko. Kerfið þarf ekki að vera stísk og ofn. Þá er átt þetta náttúrulegt og ofn. Já. Við erum nefnilega lítum ekki alltaf á kerfi. Sem þetta er eins og kerfi sem við lítum á það sem andstæðana. Við erum að vera listina, frelsi. Já. Sko ef þetta móti kerfi þá fyrir að það ekki frelsi ekki í kerfi. Það er svo allar sem er kerfi, það er svona þessi, svo púla. Þetta er þetta fast. Og svo erum við með þetta í tónlistinu og listinu. Þetta er mjög spennandi, sko. Ég var ekki hægt að segja þá til dæmis eins og með Erró, já, hann gekk inn í poplistarkerfið. Eða klassíska tónlistarkerfið? Já. Þetta var stílskóðum og svo brókum eins og þú. Ég held að það er sko að kemur frelsi kerfið sem verður sagt að setja upp kerfið þar sem frelsi er bara margt til kerfið. Já, svo er þetta getur verið frelsi með kerfið svo að kerfið gefur vist frelsi. Já, jú, það kemur eitt sem þannig að stundum þú veist, ef það væri einhverja menn flokksýkjufélag þá hefði liðið yfir það þú segir þessu og þú veist kerfi gefur okkur frelsi er það ekki svona hefur komið sér
þessu frelsi einstaklingsins. Þá var nátt þetta. Talandi kerfi og frelsi, hvað segir þið á þessu? Það einmitt kerfi, stigagæðakerfi til dæmis. Og líka bundið, þú getur ekki komið fram í, já, jú, þú hefur náttúrulega mikið frumleik, en samt þarna viss rammi. Já, það rammi þarna. Það poptónlist og klana og annars, sko, það svona. Síðan alltaf einhverjir við og við einhvern veginn. Þannig að svona kerfi funkar, þau alltaf svona temmilega stabíl. En til þess að sé líf í þeim einhvern veginn, eða það sé aðlandi, þá þarf alltaf einhver svona, það þarf einhver að brjóta þau. En hvernig það gerist, svolítið erfitt að átta sig á. Og þá þeim alltaf hampað. En á þeim tíma kannski sem þið kom inn í þetta, það ofta útskóta. En þú sagði þetta í útúrsviðtalinu að þú hefur verið sem sagt fallið mjög við í menntakerfi. Já. En finnst það ekki að vera öll sem það dóttir í skóla? Og ertu ennþá svona, hefur það verið að pæla eitthvað nýtt hvað menntakerfi virkir og það stendur fyrir og ertu ennþá svona sáttur með þetta? Ég til dæmis held að menntakerfi sé kerfi sem að virkar ekki fyrir alla og